Late nambat 102. Lungkham cianga thungetna. Topa aw, ka thungetna hong za inla, ka thumna hong ngai in. Ka cihmawh hunin kei kiang panin bu kei in. Keima lam hong nga inla, kong sap ciangin hong dawng pah in. Bang hang hiam cihleh ka nuntakna meikhu bangin beimang a, ka pumpi meikuang bangin a sa hi. Lungkham luatna hangin lopa bangin ka keutum a, an nangawn ka ne zo kei hi. A gingin ka tautauna hangin ka guhguakin ka om hi. Gamlaka om musane le munkolhna ah a om simbu tawh ka kibang hi. Ihmu thei loin ka om a, innkhum dawna vasa khat guak a om tawh ka kibang hi. Sun ni loin ka galte in kei hong zahko uh a, kei hong simmawhte in samsiatna in ka min a zang uh hi. Bang hang hiam cihleh vut bek ka an nek hita a, na thangpaihna le na hehna hangin ka tuidawnte khitui tawh kihel hi. Bang hang hiam cihleh nang in kei hong domto napi-in lei nong denna hi. Keima nuntakna pen nitak lama a om nilim tawh kibang lel a, lopa bangin ka vulgawp hi. Ahi hangin Topa aw, nang na kip ngitnget a, khang tawntungin nang hong kiphawkna kip hi. Nangmah tho-in Zion khua na hehpih ding hi. Amah na angvan hun ding hita a, a kiciangtansa hun hong tung khin hi. Bang hang hiam cihleh na nasemte in tua khua suangtumte it uh a, a leivuite nangawn pamaihsa uh hi. Minamte in Topa hong zahtakin leitung kumpi khempeuh in na minthanna hong zahtak ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa in Zion khua lam dinga ama minthanna hong kilang ding hi. Amah in micimawhte thungetna kinin amau thumna simmawh lo ding hi. A suak nai lo mite in Topa a phat theih nadingin a hong tung lai ding khang mite adingin hih thu kiciamteh hen. Mihingte, kumpi gamte Topa a bia dingin a kikaihkhop uh ciangin mite in Zion khua sungah Topa min, Jerusalem khua sungah amah phatna a pulak theih nadingun thongkiate taunate a za ding le a si dingin a kisehte a khahkhia dingin a sangna ama siangtho mun panin amah in hong ensukin vantung panin Topa in leitung hong en hi. Amah in kei a khangtung kim lai ka thahatna hong suktatsakin ka hunte hong khiapsak hi. Keimah in khang tawntungin a kip ka Pasian aw, hong khansihsak kei in ka ci hi. Tanglai hunin nangmah in leitung bulpi na koih a, vantungte zong nangma khut tawh na bawlsa ahi hi. Amaute sia ding uh a, ahi hangin nang na kip ding hi. Puan bangin amaute patkhia ding uh hi. Nangmah in amaute puan bangin na khek a, amaute a maimang uh hi. Ahi zongin nang na kibang ngitnget a, na nuntak hun in mong nei lo hi. Na nasemte tate lungmuangin om ding uh a, amau suan le khakte na mai-ah kip ding uh hi.